Gawa ko ng sausawan sa akong broccoli lemon. Oh, ha, ganyan ang lemon, okay? Yan guys. Lemon guys. Okay guys. Tapos, lagyan ng honey. Yan. Yun, oh. Tapos, i-mix-mix konti. Ito yung sausawan ko sa akong broccoli. Tapos, ito yung broccoli ko. Okay? Sa alright. Tapos, ilagay na. Sausaw ko na dito. Parang akong kakain ako kasi gutom na. Yan. Pananghalian ko to guys. Ato lemon at saka honey lang Walang paminta, walang asin. Diretso na siya. Tikman ko na. Nani. Kasi asim-asim. Lama. Kain siya guys. Harap. Gawin mo to. Broccoli, sausawan, honey at saka lemon. Walang asin. Pananghalian ni Alice. Lamig tayo. Tapos, higupon. Ito Aba higup. Sarap. Lamig kayo. Lamig kayo basta. Hinihinay po. Lamig. Bah. Sarap. Mia mia. Mia mia, broccoli, lemon at saka honey. Mia mia. Yung Arabic, mia mia. Bisaya, maayo jud kaayo. Kung sa English, wow, yummy yummy, very good, very nice, delicious. Dako akong mata. Yummy yummy. Yummy yummy. Broccoli. Pananghalian ko ngayon. More benefits in life. Healthy living. Wow. Thank you guys. God bless us all.